Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ырӑ ир чӳречерен шаккарӗ, йывӑр шухӑшсене аякка ӑсатрӗ. Савӑк кун ытама йыхравлать, питре йӑл-кулӑ ҫуратать. Сар хӗвел телей пиллет, тӗнче илемлӗх парнелет. Пурне те ҫурхи ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе ирех Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Хӗвеллӗ те кӑмӑллӑ ӑшӑ ир сунатпӑр сире хаклӑ тусӑмӑрсем. Ҫавӑнпа та халӗ кӑмӑла ҫӗклеме илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр. Чӗрене ют ҫын кӗреймӗ, ҫакна ун ҫине ҫӑра. Вӑрӑта уҫма пӗлеймӗ, ун ҫимӑн алӑра. Йӑл кулса тиветрен ҫулӑм, эсӗ эс ман чӗрере. Ах, тинех ҫуралчӗ туйӑм, туртӑнать чун сан енне. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купалӑп, пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купалӑп, пулӑн эс ун хуҫи. Сассуна килӗштеретӗп, илӗртет сан кӑмӑлу. Саншӑн ухмаха еретӗп, ҫиҫӗм евӗр юрату. Пӗр сана савӑнтармашкӑн эп упрана туяма. Хӗр эс чӗреме тархасшӑн хӑнна мар хуҫа пулса. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купалӑп, пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купалӑп, пулӑн эс ун хуҫи. Эп сана шырарӑм, тупрӑм хамӑн телее тинех. Пӗр сана саватӑп чунӑм, манӑн ӑраскал эсех. Ӗмӗрех сана сӗнетӗп хамӑн чӗрене чуна. Сансӑр пурнӑҫ ҫук пӗлетӗп, пирӗн мӑшӑр пулмалла. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купалӑп, пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купалӑп, пулӑн эс ун хуҫи. Юратсан кӑна купалӑп, пулӑн эс ун хуҫи. Пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купалӑп, пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купалӑп, пулӑн эс ун хуҫи. Чечеклӗ ҫамрӑклӑх нумая пытӑр, таса юрату хӑвачӗ. ӗмӗрлӗх тӑсӑлтӑр, пурнӑҫ телейлӗ пултӑр. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ чи сӑваплӑ, хӑватлӑ, этем кун-ҫулӗнчи чи вӑйлӑ, чи илемлӗ туйӑмсене туслӑхпа юратӑва пирӗн упрама пӗлесчӗ. Кашни халӑхӑн хӑйӗн тӑван чӗлхи пур. Эпир чӑвашсем чӑвашла калаҫатпӑр, чӑвашла шухӑшлатпӑр. Чӑваш чӗлхи пуррипе чӑваш халӑхӗ пур. Чӗлхе вӑл наци палли. Чӑваш чӗлхи чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш нацишӗн пуянлӑх пулса тӑрать. Чӑваш Республикин Аслӑ Совет Президиумӗн 1992 ҫулхи апрелӗн тӑххӑрмӗшӗнчи постановленийӗпе килӗшӳллӗн ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑ кунне эпир чӑваш чӗлхи кунне уявлатпӑр. Чӑннипех те Иван Яковлев хӑйӗн чӑваш халӑхне чӗререн юратнӑ. Уншӑн нумай ӗҫ туса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркеленӗ, пӗрремӗш букварь кӑларнӑ. Шкулсем уҫса чӑваш ачисене вӗрентнӗ. Вӑл уҫнӑ Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ революциччен чӑваш халӑхӗшӗн университет та, академи те, консерватори те, театр та пулнӑ. Кунта ҫут ӗҫӗ, культурӑпа наука аталаннӑ. Юрататӑп чӑвашсене. Вӗсене пӗтӗм чунтан ырлӑх сунатӑп. Чӑвашсене телейлӗ тӑвас тенисӗр пуҫне ман пурнӑҫра урӑх нимӗнле тӗллев те пулман, тенӗ чӑваш улӑпӗ Иван Яковлев. Манӑн чунӑм пӗрмаях сирӗншӗн ҫунатчӗ. Халь те ак манӑн мӗн пур шухӑшӑм сирӗн ҫире куҫрӗ. Ҫакӑн пек ҫырнӑ Иван Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халавӗнче. Халалӗнче. Ҫапла, чӑваш чӗлхипе пирӗн асатте-асаннесем калаҫнӑ. Чӑваш чӗлхине вӗсем пире пехиллесе хӑварнӑ. Чӑваш чӗлхи пирӗн тӑван чӗлхе. Вӑл пуян, илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ. Ку вырсарникун ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче, унччен Ваня палӑртрӗ, Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кунӗнче эпир чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑватпӑр. Чӑннипех те ҫав тери пархатарлӑ та сӑваплӑ уяв. Мӗншӗн тесен эпир кунта чӑваш чӗлхи пирӗн халӑхӑн пурнӑҫӗнче мӗнлерех вырӑн йышӑннине, вӑл пуртан эпир пурӑннине, вӑл пуртан Чӑваш Республики пуррине эпир тепӗр хут палӑртатпӑр, ҫирӗплететпӗр. Паллах, енчен те эпир хамӑр республикӑра, хамӑр ҫуралнӑ ҫӗршывра чӑвашра чӑвашла калаҫмасан, паллах, республикӑн та хӑвачӗ чакать пек туйӑнать. Шӑпах ҫак эпир хамӑр шухӑша, хамӑр калас тенӗ сӑмаха чӑвашла пӗлтернӗрен эпир вӑйлӑ та. Чӑнах та чӑваш чӗлхи вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн наци пуянлӑхӗ. Эпир анне сӗчӗпе мӗн пӗчӗкрен ҫуралнӑранпах ҫак чӑваш чӗлхине вӗренетпӗр. Апла пулсан мӗн пур вӑй ҫитнӗ таран пирӗн чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварасчӗ. Кунта каласа хӑвармалла, чӑваш чӗлхи вӑл тӗнчери чӗлхесенчен чи авалхисенчен пӗри шутланса тӑрать. Апла пулсан, туссем, пирӗнтен нумай килет. Тӗрӗс калатӑн, Ваня. Тата ҫавӑн пекех Иван Яковлевич Яковлевӑн ӗҫӗсем ҫинчен те манӑн ҫакӑнта палӑртса хӑварас килет, мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн тӑван халӑхӑмӑршӑн нумай ӗҫ тунӑ. Ялсенче, районсенче вӑл шкулсем уҫнӑ, чӑваш ачисем валли шкулсем уҫса ачасем вӗсем пысӑк ҫул ҫине тӑма пултарнӑ. Тата унччен эпир палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, букварь кӑларнӑ, алфавита йӗркелесе букварь кӑларнӑ. Ҫакӑ мар-и-ха вӑл пирӗншӗн сӑваплӑ ӗҫ. Тата ҫавӑн пекех кунта вӑл уҫнӑ Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче ачасем вӑй илсе аталаннӑ. Унта паллӑ писательсем, театр ӑстисем, композиторсем вӗренсе тухса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Акӑ Константин Васильевич Иванов, Нарспи поэма авторӗ. Вӑл шӑпах ҫак шкулта пӗлӳ илнӗ. Ҫавӑн пекех Федор Павлов композитор пирки те палӑртса хӑвармалла. Вӑл та кунтах вӗреннӗ. Марфа Трубина. Кун пек калас пулсассӑн вӗҫӗ-хӗррисӗр Яким Максимов Кошкинский. Каллех вӑл чӑваш театрне йӗркелекенӗ. Вӑл та ҫак Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче аталаннӑ. Апла пулсан, чӑнах та тепӗр хутчен ҫирӗплетсех калатпӑр, Иван Яковлевич Яковлев чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ. Ҫакӑнта каласа хӑварас килет, эпир пулнӑ, пур пулатпӑр, ҫакӑн пек пултӑр та туссем. Кашнин тӑрӑшасчӗ чӑваш чӗлхине упраса хӑварма. Патшалӑх мӗн пур вӑй ҫитнӗ таран тӑрӑшать. Тепре каласан, ҫемье вӑл пӗчӗк патшалӑх теҫҫӗ. Ҫемьерен пуҫласчӗ туссем, килте чӑвашла калаҫасчӗ, ачасене мӗн пӗчӗкрен чӑвашла калаҫма вӗрентесчӗ. Ҫапла, ялта пурӑнатӑр-и эсир, Шупашкарта пурӑнатӑр-и е эсир пирӗн Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнатӑр-и, пурпӗрех тӑван чӗлхене, анне чӗлхине ан манӑр. Халь вара илемлӗ юрӑ тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Тӑван ялта ватӑ анне пӗчченех пурӑнать. Тӑван килте ҫыврас умӗн ачишӗн кӗлтӑвать. Ун ывӑлӗ хӑй ҫемйипе Мускавра кун кунлать. Час-час килсе ҫӳрейменшӗн ун чунӗ хурланать. Эпир пурте ялтан тухнӑ харсӑр чӑваш ачисем. Ҫут тӗнче тӑрӑх саланнӑ пур ҫӗрте те ентешсем. Мускавра та тымар янӑ ҫитсе курнӑ уҫлӑха. Хӗн-хур айӗнчен тухсан та ҫухатман-ҫке ҫынлӑха. Халь тимӗр утман пур хваттер ӳсеҫҫӗ ачамсем. Ӗлӗк ҫывӑрма кил ҫукчӗ кайсан тӑван енрен. Пӗчӗкрен ӗҫе вӗрентнӗ пире атте-анне. Чунра ялан асра упрап эпӗ Чӑваш Ене. Эпир пурте ялтан тухнӑ харсӑр чӑваш ачисем. Ҫут тӗнче тӑрӑх саланнӑ пур ҫӗрте те ентешсем. Мускавра та тымар янӑ ҫитсе курнӑ уҫлӑха. Хӗн-хур айӗнчен тухсан та ҫухатман-ҫке ҫынлӑха. Кайӑксем йӑва ҫавраҫҫӗ чӗпписе ӑшӑтма. Атте-аннесем шанаҫҫӗ мӑнукӗсе курма. Эсӗ каҫар мана, анне, чунӑмра канаҫ ҫук. Сирӗн ята хушамата нихҫан та ярас ҫук. Эпир пурте ялтан тухнӑ харсӑр чӑваш ачисем. Ҫут тӗнче тӑрӑх саланнӑ пур ҫӗрте те ентешсем. Мускавра та тымар янӑ ҫитсе курнӑ уҫлӑха. Хӗн-хур айӗнчен тухсан та ҫухатман-ҫке ҫынлӑха. Эпир пурте ялтан тухнӑ харсӑр чӑваш ачисем. Ҫут тӗнче тӑрӑх саланнӑ пур ҫӗрте те ентешсем. Мускавра та тымар янӑ ҫитсе курнӑ уҫлӑха. Хӗн-хур айӗнчен тухсан та ҫухатман-ҫке ҫынлӑха. Хӗн-хур айӗнчен тухсан та ҫухатман-ҫке ҫынлӑха. Чӑннипех те тусӑмӑрсем пирӗн Чӑваш Ен маттур та пултаруллӑ ҫынсемпе вӑл ҫав тери пуян. Акӑ Типшӗм Сашук та шантарчӗ. Пирӗн эпир уҫлӑха та парӑнтарма пултарнӑ пирӗн республикӑра ҫыравҫӑсем те, композиторсем те, театр ӑстисем те. Ҫавӑн пекех эпир ҫак чӑваш чӗлхине аталантарас тӗлӗшпе республика правительство шайӗнче те питӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Акӑ сӑмах май каласассӑн, эсир куракан Чӑваш наци телевидени те пӗр сире валли тата ҫавӑн пекех чӑваш чӗлхине аталантарассишӗн вӑй хурать. Тӑван радио, Чӑваш наци радио. Чӑнах та, эпӗ шутлатӑп та, ҫакӑн пек радиосем пурри, телевидени пурри вӑл чӑваш халӑхӗн мӑнаҫлӑхне кӑтартать пек туйӑнать мана. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ. Чӑнах та, Ваня, ҫынсем халӗ ҫапла радиона шӑнкӑравласа е телевидение шӑнкӑравласа хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерме чӑвашла тӑван. чӗлхепе, анне чӗлхипе пӗлтерме пултараҫҫӗ. Чӑнах та питӗ Ҫакӑншӑн кӑмӑллӑ эпир чунтан чӗререн савӑнатпӑр. Чӑваш Ен патшалӑх театрӗсем валли тӗллевлӗ майпа режиссерсем хатӗрлемелле. Ҫак ӗҫе Мускаври вӗренӳ учрежденийӗсенче йӗркелемелле. Кӑҫал малтанласа Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗнчен пӗр ҫынна вӗренмерӗҫ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӑван чӗлхене, наци культурипе ӳнере сыхласа упрас тата аталантарас ыйтусемпе йӗркеленӗ тӗлпулура каларӗ. Апла пулсан ҫак сюжетпа паллашар-ха тархасшӑн. Унта кӑвакал улӑхра, ҫивчӗ тӑрна тӑр шывра, ача-пӑча вӑрҫара, пирӗн ывӑл сӑпкара. Йӑпатмӑшсене тӗрлӗ пулӑмсенче усӑ кураҫҫӗ: ача вӑрансан, йӗрсен, шыва кӗртнӗ вӑхӑтра, апатланнӑ чухне тата ҫывӑрма вырттарма. Йӑпатмӑшсем кӗнекене хальлӗхе хатӗрлесе пӗтермен, ӗҫ малалла пырать. Чӑвашла пӗлмен ашшӗ-амӑшӗ те, ачасем хӑйсем те ҫак янӑрава аудиокӗнеке ярса итлеме пултараҫҫӗ. Ачаран чӑваш сӑмахне итлесен ку тӑван чӗлхепе калаҫма витӗм кӳмелле, тавра курӑма пуянлатмалла, палӑртаҫҫӗ кӗнеке хатӗрлекенсем. Чӑвашла мультфильмсем те ачасене тӑван чӗлхепе калаҫма илӗртмелле. Вӗсене ӳкерме халӗ сценарисем хатӗр. Ҫак тӗллевпе Чӑваш кӗнеке издательстви ҫичӗ калав сӗннӗ. Вӗсене тӗпе хурса чӑваш чӗлхине вӗренмелли мультфильмсем тӑвасшӑн. Вика вырӑс хӗрачи яла кукамӑш патне кайнӑ. Унта вӑл чӑвашла калаҫма вӗренет. Ку пӗр мультфильмӑн сюжечӗ. Анимаци ӗҫӗсене шкулта та усӑ курӑпӑр, терӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева. Ку вӑл йывӑр темӑсене уҫӑмлатма май парӗ. Чӑвашла кӗнекесем кӑларни, чӑвашла мультфильмсем туни, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Анчах та ача садӗнче те, шкулсенче те ачасем вырӑсланса пыни куҫ кӗрет. Эпир юлашки ҫулсенче нумай куратпӑр, пӗчӗк ялсенче шкулсем хупӑнса пыраҫҫӗ. Ачасене тухтарма пуҫлаҫҫӗ район центрӗсене. Район центрӗсенче кашни районтах калаҫма пуҫларӗҫ ҫамрӑксем вырӑсла кӑна. Шел пулин те, пӗртен-пӗр район пур тетпӗр, Елчӗк районӗ, унта та ача сачӗ те вырӑсла, кӗҫӗн классем те вырӑсла, аслисем те вырӑсланса пыраҫҫӗ. Пӗчӗк ялсенче чӑн чӑвашла калаҫакан ялсем пур, сахал ача, 50-60 ачаллӑ шкулсене хупаҫҫӗ. Оптимизаци ытти ыйту укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пуль. Ҫавӑнтан килет те вӗт. Мӗнле те пулсан ҫав упраса хӑварма ҫук-и? Шел пулин те, ҫавӑн пек, Алексей, тӗрӗс калатӑн эсӗ. Анчах та вот эп хам та вот пӗлтӗр Хайкалап ӗнтӗ уже. Куславкка районӗнче Байгулово ялӗнче шкула уҫнӑ чухне унта садик пайӗ те пур. Кӗтӗм те ачасемпе чӑвашла калаҫап та манпа вырӑсла. Мана мӗне хуравлаҫ ӗнтӗ чӑн малтанах воспитательница вырӑсла хуравлать. Воспитательный хыҫҫӑн ӗнтӗ ачисем те вырӑсла калаҫаҫ манпа. Эпӗ вӗсемпе чӑвашла, вӗсем манпа вырӑсла. Ялта, Куславкка районӗнче. Ун пек тӗслӗхсем нумай. Ун хыҫҫӑн эп килнӗ хыҫҫӑн вот Светлана Анатольевна Терехова пуҫӗпе уже сиет, да, вӗсене хамӑн шухӑшсене каланӑ, пӗрре мар, министрсене те, администраци пуҫлӑхӗсене те ҫавӑнпа питӗ шанса тӑрас килет ӗнтӗ син ситуаци ылмашӑнса пырӗ тесе. Тӗлпулура чылай ҫивӗч ыйту сӳтсе яврӗҫ. Сӑмахран, театрсем валли ҫӗнӗ пьесӑсем сахалли, ҫӗнӗ специальноҫсем уҫасси, чӑваш чӗлхине социаллӑ тетелсенче аталантарасси, кадрсем ҫитменни. Чӑвашлӑха упраса хӑварас тӗллевпе чӑваш наци шкулне уҫмалли пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче тухнӑччӗ сӑмах, имӗш, ку музыка училищи ҫумӗнче пирӗн чӑваш шкулне уҫасси пирки. Чӑваш шкулӗ кунта каларӗҫ, театрта никӗслетӗр, ытти те никӗслетӗр. А кам валли вӑл пулать? Енчен те эпир хамӑр кадрсене ӳстерме пур пулсассӑн. А кунта ларакан ҫынсем, эпӗ пӗлетӗп, ну, сахалтан та тӑватӑ-пилӗк ҫынна кам Лебедев ячӗллӗ шкултан вӗренсе тухнӑ. Вӑл питӗ кирлӗ ман шутпа. Унчченхи пек Лебедев лицейне туни тен, кирлӗ те мар паянхи кун. Мӗншӗн тесессӗн вӑхӑт та иртсе кайнӑ. Ну, тепӗр япала пирки те пирӗн уҫҫӑн каламалла хамӑра хам тӗрӗссине. Юлашки вӑхӑтра Лебедев лицей площадкинче вот калама ҫук ӑста ачасем кӑна вӗреннӗ тесе. Тата урӑхла та ыйту лартма пулать ман шутпа. Унта ӑста ачасен пайӗ мӗн таран пулнӑ-ши тесе, ҫурри пулнӑ-и, пулман-и? Олег Николаев чӑн-чӑн пултаруллӑ ачасене тупма ансат пулманнине каларӗ. Ҫапах та ку енпе малалла ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫавнашкал тӗлпулусем ҫӗнӗ проектсене тишкерме май параҫҫӗ, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Вӗсем пурте чӑваш чӗлхипе наци культурине ҫӳллӗ шая хӑпартмалла. Ҫапла, чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхе. Малалла та вӑл аталантӑрччӗ, пысӑк утӑмсем тутӑрччӗ. Эпир шансах тӑратпӑр пулас ӑру та тепӗр ӗмӗрте те чӑваш чӗлхи янрасса. Ҫапла пултӑр. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, паян вара ака уйӑхӗн 23-мӗшӗ эрнекун. Паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Апла пулсан, туссем, пӗрле кунран кун рубрикӑпа паллашар. Халӑхсем хушшинчи шайра кӗнекесемпе автор прависен кунӗ. 1838 ҫулта халӗ Куславкка хулин пайӗ шутланакан Слободка ялӗнче паллӑ математик, Хусанти университет ректорӗ Николай Лобачевский ҫӗр туянса ҫурт лартнӑ. Ҫакӑнта вӑл хӑйӗн канӑвне ирттернӗ. Паянхи кун унӑн ҫуртӗнче Лобачевскин асӑну музейне йӗркеленӗ. 1917 ҫулта Чебоксарская правда хаҫат тухма пуҫланӑ. 1952 ҫултанпа вӑл Советская Чувашия ятпа тухса тӑрать. 1924 ҫулта ял хуҫалӑх производствин культурине аталантарас тесе Чӑваш Енре Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх опытлӑ станцине йӗркеленӗ. 1991 ҫултанпа вӑл Чӑваш ял хуҫалӑх ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ. 1981 ҫулта Шупашкарти ГЭС шлюзӗсем тӑрӑх пӗрремӗш карап Букаев капитан пӗр ҫемьен ишсе тухнӑ. 1986 ҫулта пирӗн пурнӑҫа перестройка сӑмах вырнаҫнӑ. Украинӑри Ровно хулинче ӑсчах вӑрманҫӑ Хусан кӗпӗрнин Ильинка вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫи, вӑрман ӗрчетес ӑслӑлӑх кандидачӗ Бронислав Гузовский ҫуралнӑ. Пенза хулинче паллӑ тюрколог, арабист Иван Яковлева чӑвашсен ҫырулӑхне йӗркелеме тата кӗнекесене чӑвашла куҫарма пулӑшнӑ Атӑлҫи, Урал, Ҫӗпӗр тата Вӑтам Азири халӑхсене ҫутта кӑларакан Николай Ильминский кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех паян кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу пултӑр. Ӗҫре яланах ӑнса пытӑрччӗ. Халӗ вара кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсен ячӗпе илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Йышӑнса илсемӗр. Сан куҫусем чӑн-чӑн асам, Мӗн-ма-ши пуҫӑм ҫаврӑнать? Эс ман ҫине савса пӑхан, Чӗре ташлать, ташлать, ташлать. Санпа кашни самант туям, сана чунтан калатӑп тав, мана пурӑнаҫ эс пурӑнан юмах. Чӑнах, чӑнах кашни самант уяв, чунтан калатӑп тав, мана пурӑнаҫ эс пурӑнан юмах. Чӑнах, чӑнах. Эс пуррипе ачаш шевле ман ӑшӑмра ялан вылять. Епле аван санпа пӗрле ман чун юрлать, юрлать, юрлать. Санпа кашни самант уяв, сана чунтан калатӑп та ман пурӑнаҫ эс пуртан юмах. Чӑнах, чӑнах кашни самант уяв, чунтан калатӑп та ман пурӑнаҫ эс пуртан юмах. Чӑнах, чӑнах. Hey! Эс чи хакли, эс чи кӗтни, тӗнче юратупа тулать. Мана савни тесе чӗнни ҫунат хушать, хушать, хушать. Санпа кашни самант уяв, сана чунтан калатӑп тав, мана пурӑнаҫ эс пурӑнан юмах. Чӑнах, чӑнах кашни самант уяв, чунтан калатӑп тав, мана пурӑнаҫ эс пурӑнан юмах. Чӑнах, чӑнах. Паянхи кун ҫемьере сиксе тухнӑ ыйтусене татса пама ӑнӑҫлӑ. Каҫкӳлӗм вара ҫывӑх ҫынсем сире парнесем парса савӑнтарма пултараҫҫӗ. Вӑкӑрсем, сире паян тытса чарма йывӑртарах пулать. Эсир паян тавлашуллӑ самантсем тупсах тӑратӑр. Ҫӑлтӑрсем вара сире май шӑлма вӗренме сӗнеҫҫӗ. Эсир мӗн шутлани ялан тӗрӗс пулмасан та пултарать. Йӗкӗрешсене паян шкул вӑхӑтӗнчи туссем уҫӑлма чӗнме пултараҫҫӗ. Сирӗншӗн вара ҫак самант питӗ кӑсӑклӑ иртессе шантараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Раксен паян хӑйсен чун туйӑмне шанас пулать. Вӑл сире шӑнман пӑр ҫине лартса хӑварма май памӗ. Ҫывӑх ҫынсемпе пӗчӗк йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Арӑслансене паян ҫывӑх ҫынсенчен пулӑшу кирлӗ пулма пултарать. Сире вара пачах палламан ҫынсем те пулӑшма пултараҫҫӗ. Ҫапла ҫав вӑл. Хӑш-пӗр чухне пулӑшу кӗтмен ҫӗртен килме пултарать. Хӗрсене ҫӑлтӑрсем паянхи кун юлташсемпе канма, ҫул ҫӳреве тухма ӑнӑҫлӑ кун пулни пирки пӗлтереҫҫӗ. Кив юлташсем ҫӗнӗ туссенчен чылай хут шанчӑклӑрах пулнине ӑнланса илетӗр. Тарасасем паянхи кун мӗн тумаллине тӗплӗн шутласа хунӑ пулсассӑн, вӗсене ӑнӑҫу ҫеҫ кӗтет. Паян шутламасӑр калаҫсан кама та пулин кӳрентерме пултаратӑр. Скорпионсем, сире паян савнӑ ҫынпа кӑмӑллӑ самантсем ҫеҫ кӗтеҫҫӗ. Сӑмах ҫӑмхи те ҫӑмӑллӑн сӳтӗлсе ҫеҫ пырӗ. Пӗрлӗхлӗ ӗмӗтсене палӑртма тата ҫӗнӗ ӗҫсене пуҫӑнма ӑнӑҫлӑ кун. Ухӑҫӑсем паянхи кун наянланма пӑхаҫҫӗ. Вӑрӑм ҫул ҫӳреве тухма вара сире паян ҫӑлтӑрсем сӗнмеҫҫӗ. Килте ларсан аванрах пулать. Тукачакисем паян хӑйсен савнӑ ҫынне тӗл пулаҫҫӗ. Вӑл сирӗн пурнӑҫри пӗртен-пӗр юратнӑ ҫын пулса тӑма пултарать. Ҫавӑнпа та алӑ усса ан ларӑр. Шыв тӑкансене паян питӗ хаваслӑ кун кӗтет. Сире килӗшекен ҫынпа ҫывӑхланас килет пулсан ӑна хӑвӑрӑн ачалӑхри самантсем пирки каласа парӑр. Пӗччен пулӑсем паян тинех хӑйсен пулас савнине тӗл пулаҫҫӗ. Мӑшӑрлисем вара хӑйсен юратӑвне ҫирӗплетме май тупаҫҫӗ. Тепӗр хут ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам туссем, кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне те ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна. Паллаштарар-ха унпа. Паян пирӗн патра хӑнара Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ тата ҫавӑн пекех Пӗтӗм Раҫҫейри Кӗмӗл калем гран-при ҫӗнтерӳҫи Оксана Разиновна Ильина. Оксана Разиновна, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Чи малтанах, Оксана Разиновна, сире ҫывхарса килекен уяв ячӗпе, Чӑваш чӗлхи кунӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Халӗ вара ыйтусем патне пӗчӗккӗн куҫар. Оксана Разиновна, мӗн хистерӗ-ха сире чӑваш чӗлхипе литература учителӗ пулма? Тӳрех палӑртмалла, вӗрентекен ӗҫӗ вӑл ҫӑмӑл мар, ҫав вӑхӑтрах вӑл пархатарлӑ та хисеплӗ. Мӗн пӗчӗкренех эпӗ хам ялта ҫуралнӑскер тӑван чӑваш чӗлхине унӑн илемлӗхӗпе сӑпайланнӑ. Атте-анне чӑвашла калаҫать. Кукамай, кукаҫи, асатте, асанне чӑвашла илемлӗ калаҫни, паллах, илӗртрӗ. Ялта ҫуралса ӳснӗскер Шупашкар районӗнчи Кодеркасси ялӗнче эпӗ ҫуралнӑ. Ялта вӗреннӗ эпӗ, ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи вӑл пӗрремӗш чӗлхе. Шкулта вӗрентекенсем чӑвашла илемлӗ калаҫни, паллах, мана илӗртнӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне хам чӑнах лайӑх вӗреннӗ, пиллӗк паллӑсемпе, медальпе вӗҫерӗм вӗренӳ шкулне. Ҫав вӑхӑтрах вӗрентекенсен ӑшӑ кӑмӑлӗ, ӑс-тӑн пама пӗлни мана питӗ илӗртрӗ. Вӗрентекен профессине суйласа илме мана вӗсен ӗҫченлӗхӗ, пултарулӑхӗ, ӑсталӑхӗ илӗртрӗ пулмалла. Паллах, тӑван чӗлхе вӑл чи ҫывӑххи. Чӑн малтанах эпӗ пуҫламӑш классен вӗрентекенӗ специальностьне алла илтӗм. Пӗчӗк ачасемпе ӗҫлеме или кӑсӑклӑрах, ҫавӑнпа та вӗсемпе хӑв ӳссе пыратӑн. Каярахпа вара иккӗмӗш пӗлӳ те чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ. специальноҫе илме пултартӑм. Оксана Разиновна, кам вӑл вӗрентекен? Эсир чӑваш чӗлхине вӗрентекен паянхи куна пулса ӗҫлетӗр. Ҫак чӗлхе, ҫак ӗҫе суйласа илме сире кам та пулсан хистенӗ-ши? Ҫапла, эсир 25 ҫул ачасене вӗрентетӗр, тӗрӗс воспитани парас ӗҫре вӑй хуратӑр. 10 ҫул куҫ умӗнче пирӗн вӗрентекен. Кам-ха вӑл вӗрентекен? Вӗрентекен вӑл иккӗмӗш анне. Аннене еплерех юрататпӑр, унӑн сӑмахӗсене еплерех итлетпӗр. Ҫавӑн пекех эпир вӗрентекене те итлетпӗр. Унӑн ӑс-тӑнӗпе, унӑн кӑмӑлӗпе сӑпайланатпӑр. Ҫакӑ, паллах, мана илӗртме пултараймарӗ. Илӗртме пултарчӗ. Эпӗ хамӑн тӑван шкулти Толик Хураскинчи вӑтам шкулти кашни вӗрентекене тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӗншӗн тесен вӗсем мана хавхалантарса, ҫулран ҫул ӑс-тӑн парса пысӑк шая ҫитме ӑс-тӑн пачӗҫ тесе калас килет. Пысӑк тав сӑмахӗ вӗсене. Кашни вӗрентекенрен кӑштах илме пултартӑм. Пӗтӗмпе пуҫтарса аслӑ пӗлӳ илсе хам та вӗрентекен пулса тӑтӑм. Ну, Оксана Разиновна, эсир уроксене вӑйӑ евӗр юрласа та, ташласа та, ҫав вӑхӑтрах чӑваш халӑх йӑли-йӗркисене вӗрентсе, ачасене ӑша хывса ҫакӑн валли хатӗрленетӗр. Ӑна валли вӗт-ха каллех вӑхӑт кирлӗ. Паллах, вӑхӑчӗ кирлӗ. 24 сехет Пурин те 24 Пурин те 24 сехет, ҫав вӑхӑтрах 25-мӗш сехетне те тупма пултарать вӗрентекен. Мӗн каласа хӑварас килет? Вӗрентекен шкула килсен теори кӑна парать пулсан, паллах, ачасене кӑсӑклантарса яраймасть. Ман шутпа, пирӗн тӑван чӗлхе предмет хӑйне май питӗ интереслӗ. Мӗншӗн тесен эпир ҫак уроксенче тӑван халӑхӑн чӗлхипе кӑна паллашмастпӑр. Эпир хамӑрӑн кӳршӗ халӑхсен чӗлхипе паллашма та май тупатпӑр, танлаштаратпӑр. Ҫак танлаштару, паллах, вӑл юрӑ-кӗвӗре, ташӑра, тӗрлӗ сӑвӑсенче. Вӑйӑ-кулӑра. Вӑйӑ-кулӑра ачасемпе юрласа, ташласа урока ирттеретпӗр пулсан, вӗсене интереслентерсе, кӑсӑклантарса яратпӑр пулсан, паллах, ачан интересӗ тата та хӑпартланса пырать, унӑн вӗренес кӑмӑлӗ ӳссе пырать. Ҫак вӑл, паллах, манран, вӗрентекентен кӑна килмест, ашшӗ-амӑшӗсенчен те килет. Ашшӗ-амӑшӗ вӗрентекене хисеплет, юратать пулсан, ачине ӑслӑ-тӑнлӑ тӑвас тет пулсан, вӗрентекен мӗн каланине итлесе пӗр шайра вӗрентекенпе утма тӑрӑшать. Апла пулсан тӑван чӗлхе пурнӑҫра кирлине ӑнланса хӑйӗн пепкине, ачине ҫак тӑван чӗлхене унӑн тӑван ҫӗршывра пурӑнакан халӑхӑн йӑли-йӗркипе паллаштарса хӑй те пырӗ вӑл. Аха. Вот Оксана Разиновна эсир кунта палӑртрӑр, ашшӗ-амӑшӗнчен те нумай килет тесе. Кунта ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла, халӗ ачана чӑваш чӗлхи вӗрентесси тата вырӑсла вӗрентесси вӑл ашшӗ-амӑшӗнчен килет. Вот ҫавӑнпа та сирӗн шкулта, ҫак Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта ытларах ачасем чӑваш чӗлхине суйласа илеҫҫӗ тӑван чӗлхе вырӑнне е вырӑс чӗлхине суйласа илеҫҫӗ? Виҫӗ ҫул каялла Эпир шкулта виҫшер сехет тӑван чӗлхене вӗрентеттӗмӗрччӗ. Паллах, унта суйлавлӑ самантсем пулманччӗ. Халӗ вара пуҫламӑш класа килекен ача амӑшӗпе е ашшӗпе вӑл тӑван чӗлхене вӗренес е вӗренес маррине суйласа илет. Паллах, ку утӑм вӑл, ман шутпа, шкула килсен пуҫланмасть, ача садӗнченех пуҫланать. Ача садӗнче ӗҫлекен вӗрентекен тӑван чӗлхе пурнӑҫра еплерех кирлине палӑртрӗ пулсан, вӗсемпе чӑвашла юрӑ-кӗвӗ вӗренчӗ пулсан, ҫак малашлӑх пирӗн шкулта. Паллах, пирӗн шкулта тӑван чӗлхене суйласа илекенсен шучӗ нумай тесе калас килет. Паянхи куна 90 процента ашшӗ-амӑшӗ тӑван чӗлхене суйласа илме пултарать. Ҫав вӑхӑтра каласа хӑварас килет, вӗсен шучӗ пӗр-икӗ ҫултан йышлансах пырать. Мӗншӗн тесен вӗрентекен хӑйӗн кӑмӑлӗпе, сӑпайлӑхӗпе, пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе илӗртме пултарать иккен. Апла пулсан тӑван чӗлхене вӗрентесси. вӗрентекен аллинче тесе калас килет. Тата ҫавӑн пекех ашшӗ-амӑшӗн аллинче. Вот сирӗн шкулта вара мӗнлерех чӗлхе ытларах хуҫаланать-ха? Чӑвашла калаҫаҫҫӗ е вырӑсла калаҫаҫҫӗ? Каласа хӑварас килет ӗнтӗ, паллах, паянхи куна вырӑс чӗлхи ытларах хуҫаланать. 25 ҫул иккӗмӗш вӑтам шкулта эпӗ вӗрентетӗп. 1996 ҫулта ҫак шкула аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн эпӗ вӗрентме килтӗм. Ҫав вӑхӑтра вара ӗҫлеме йывӑртарахчӗ, мӗншӗн тесен вӗренӳ пособийӗсем, кӗнекесем ҫукчӗ. Каҫсерен алӑпа кашни ача валли ҫырса хатӗрлеттӗмччӗ. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килетчӗ, вӗсен пӗлес кӑмӑлӗ, вӗренес кӑмӑлӗ пысӑкчӗ. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесен ҫав тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пирӗн хулара ялтан килнӗ ашшӗ-амӑшӗсем нумайччӗ, ҫемьесем нумайччӗ. Вӗсем, паллах, килӗсенче чӑвашла калаҫатчӗҫ. Паянхи куна вара ҫемьере ытларах вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхине ытларах вӗсем шкулта илтеҫҫӗ пирӗн ачасем. Каласа ашшӗ-амӑшсем патне те ҫакӑн пек сӑмахпа тухас килет. Эсир чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнатӑр пулсан, чӑваш чӗлхипе, тӑван чӗлхепе хӑвӑрӑн аҫӑр, аннӗр, асламӑшӑр тата аҫласӑр чӗлхипе ҫемьере калаҫма ан вӑтанӑр. Мӗн чухлӗ нумайрах ача чӗлхе пӗлет, ҫавӑн чухлӗ ӑсларах. Ахальтен мар ӗнтӗ пирӗн аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев каласа хӑварнӑ. Икӗ чӗлхе вӑл, икӗ ӑс, виҫӗ чӗлхе, виҫӗ ӑс. Апла пулсан ӑслӑ пулма ан вӑтанӑр. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ Ҫапла. ылтӑн сӑмахсем. Оксана Разиновна, эсир пӗтӗм Раҫҫейри кӗмӗл калем гран-при ҫӗнтерӳҫи. Ҫакӑн пирки те ҫеҫ каласа паратӑр-ха. Аха, мӗнлерех конкурс-ха вӑл? Тата ҫакӑнта вӗрентекенӗн мӗнпе уйрӑлса тӑмалла? Ҫак конкурсӑн ҫивӗчлӗхӗ мӗнре-ши? Каласа хӑварас килнӗ те, пурне те питӗ пысӑк тав. Ҫак конкурса мана хутшӑнма хистенӗшӗн, паллах, вӑл хавхалантарнӑшӑн, хавхалантарнӑшӑн, пулӑшнӑшӑн. Паллах, ку чӑн малтанах шкул шайӗнче пуҫланать. Шкул шайӗнче администраци пире кашни вӗрентекене питӗ пулӑшса тӑрать, пултарулӑха курса малалла утма хистет. Хула шайӗнче те пире чӑваш чӗлхине вӗрентекенсене ертсе пыракан вӗрентекен Алевтина Александровна эсӗ, Оксана, пултаратӑн, ҫавӑнпа та сана хутшӑнмалла терӗ. Хула шайӗнче эпӗ хутшӑнтӑм. Пӗрремӗш вырӑна йышӑннӑ хыҫҫӑн республика шайӗнче вара манӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти вӗрентекенсен чӑваш чӗлхине, тӑван чӗлхене вӗрентекенсен пултарулӑхне кӑтартма кӑтартмалла тиврӗ, кӑтартма тиврӗ. Ну, кунта та мӗнле калас, ман ӗҫ кӑна мар, пӗтӗм хамӑрӑн хула шайӗнче чӑваш чӗлхине вӗрентекен учительсен пултарулӑхӗ. Мӗншӗн тесен кашнинчен эпӗ канаш илме пултартӑм. Вӗсем мана кашни самантра пулӑшма е сӑмахпа, е ӗҫпе, ӗҫпе пулӑшма пултарчӗҫ. Ҫавӑнпа та пуль атте-анне пулӑшнипе пил панипе ҫак республика шайӗнче те пӗрремӗш вырӑна тухма пултартӑм. Пӗрремӗш вырӑн республика шайӗнче вӑл тата яваплӑ. Мӗншӗн тесен Раҫҫей шайӗнче манӑн хамӑн шкула кӑна мар, хамӑн хулана Ҫӗнӗ Шупашкар кӑна мар, чӑвашлӑха кӑтартмалла пулчӗ. Республикӑна хӳтӗлеме тиврӗ. Республикӑна хӳтӗлеме тиврӗ. Паллах, кунта манран кӑна килекен япала мар тесшӗн. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта куратор ӗҫӗ питӗ пысӑк. Витӗм кӳрет. Витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Егорова Анна Семеновна калас килет. Вӑл ман, мана ӗненчӗ, эпӗ пултарассине шанчӗ, хам пултарассине хам та ун чухлӗ шанманччӗ. Мӗншӗн тесен мӑшӑр та ӑсатса янӑ чухне, ну, Оксана, мӗнле те пулин вырӑнпа таврӑнмалла пултӑр ӗнтӗ терӗ. Ку Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурсра вара эпӗ иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, пӗрремӗш вырӑн кӑна мар, гран-при, кӗмӗл калем илме тивӗҫ пултӑм. Ҫавӑнпа та. Кам мана пулӑшма пултарчӗ, кам мана ырӑ канаш пама пултарчӗ, паллах, халь эпӗ кашнине каласа тухма пултараймастӑп. Пурне те пысӑк тав. Ҫак ылтӑн калем вӑл ман кӑна мар, пӗтӗм чӑвашлӑхӑн, Чӑваш Республикин. Ҫак конкурс вӑл ҫултан ҫула иртет. Ҫак эсир иртнӗ ҫул ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Халь кӑҫал ҫак конкурса ирттерме те ӗнер эсир вӑй хуракан Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш вӑтам шкулта та ҫак конкурс иртрӗ. Кӑҫал вара ҫак Кӗмӗл калем конкурсра пирӗн Чӑваш Ене кам хӳтӗлӗ-ха? Учительсем мӗнлерех хутшӑнчӗҫ-ха ҫак конкурса? 2020-мӗш ҫул 20 вӗҫленчӗ, 2020-мӗш 21-мӗш ҫул пуҫланчӗ. Апла пулсан ҫак конкурсӑн хула шайӗнчи тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Хула шайӗнчи тапхӑр нарӑс уйӑхӗнче пуҫланчӗ. Унта кашни хулара, кашни районта чӑваш чӗлхине вӗрентекенсем хутшӑнчӗҫ. Вара вӗсен пултаруллӑ вӗрентекенсен республика шайӗнче хутшӑнмалла пулчӗ. Республика шайӗнче ҫичӗ финалист пулчӗ. Ҫичӗ финалист пирӗн ӗнер пирӗн шкула килме хапӑл пулчӗҫ. Вӗсем хушшинче Шупашкар хулинчен, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен, Муркаш районӗнчен, Канаш хулипе Канаш районӗнчен виҫӗ финалист пулчӗҫ. Питӗ пултаруллӑ, ӑсталӑхӗ енчен пысӑк шайӗнче вӗрентекенсем пулчӗҫ. Вӗсем пирӗн шкулта, мӗншӗн-ха пирӗн шкулта? Мӗншӗн тесен эпӗ республика шайӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ пулнӑ. Вӑл пӗрремӗш ӗнтӗ сӑлтавӗ, иккӗмӗшӗ вара эпӗ Раҫҫей шайӗнче пӗрремӗш, ну, гран-при кӗмӗл калем ҫӗнсе илнӗ вӗрентекен пулнӑ. Ҫавӑнпа та иккӗмӗш вӑтам шкул ӗнер хапӑл туса ҫак конкурсантсене кӗтсе илчӗ. Ҫичӗ финалистра пурте ҫӗнтерӳҫӗ тесе калас килет. Анчах та Раҫҫей шайӗнче пирӗн Чӑваш Республикине пӗр ҫын кӑна ҫӗнтермелле вӗт-ха. Хӳтӗлеме пултарӗ. Хӳтӗлеме пултарӗ. Ҫавӑнпа та вӗсенчен чи пултаруллине, чи маттуррине суйласа илмелле пулчӗ. Чи маттурри, чи пултарулли вара Муркаш районӗнчи Варюхина Надежда Владимировна пулчӗ. Питӗ пултаруллӑ, сӑпайлӑ, илемлӗ вӗрентек, чӑваш чӗлхине, тӑван чӗлхене вӗрентекен. Апла пулсан шанатпӑр, кӑҫал та ҫак вырӑн пирӗнте пуласса. Ҫапла, Раҫҫей шайӗнче чӑваш чӗлхи вӗрентекенсем палӑрасса тата палӑртса хӑвармалла ҫак конкурс вӑл тӑван чӗлхе вӗрентекенсен конкурсӗ. Ҫак шута вырӑс чӗлхи те кӗрет. Паллах, вырӑс чӗлхи те кӗрет. Ҫавӑнпа та ҫак конкурса тӑван чӑваш чӗлхине вӗрентекен кӑна мар, тӑван вырӑс чӗлхине вӗрентекен те хутшӑнма пултарать. Ну, кӑшт вӑрттӑнлӑхсем каласа хӑварма пултаратӑп ӗнерӗм те палӑртрӑм. Ҫак конкурсра ҫӗнтерес тесен мӗнле вӑрттӑнлӑхсем пур-ха? Паллах, пӗрремӗшӗ вӑл сӑпайлӑх, илӗртӳлӗх. Чӑн малтанах хӑвӑн илемлӗ те ҫепӗҫ тӑван чӗлхипе, хӑвӑн илемлӗ тумӗпе конкурсантсене пӑхса тухакан жюри членӗсене илӗртмелле. Иккӗмӗшӗ вара ӑс-тӑн, виҫҫӗмӗшӗ ӑсталӑх, пултарулӑх. Ӑсталӑхӗ енчен кашни тӑван чӗлхене вӗрентекен питӗ пултаруллӑ. Ҫакна пӗтӗмлетсе каласа хӑварас килет. Чӑваш вӑл кӑштах именчӗкрех. Ҫавӑнпа та ҫак Раҫҫей шайӗнче хутшӑнакан кашни вӗрентекене каласа хӑварас килет. Именчӗклӗхе килте Чӑваш Республикинче хӑвармалла. Унта вара пултарулӑха кӑтартма тӑрӑшмалла. Оксана Разиновна, чӑваш чӗлхи тепӗр 102 ҫултан та иксӗлми ҫӑлкуҫ пек кӗрлесе савӑнтарса тӑр тесен пирӗн мӗн тумалла-ха? Ман шанас килет. Пирӗн тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхе Ҫеҫпӗл каласа хӑварнӑ пек ирӗклӗн яланах янӑраса тӑрӗ. Мӗн тумалла-ха? Паллах, пирӗнтен вӑл килет. Пӗчӗк ачаран килмест вӑл. Пирӗн асатте-асанне пире парнелесе хӑварнӑ ҫак илемлӗ те ҫепӗҫ тӑван чӗлхене сыхласа хӑварас тесен аслӑ вӗрентекенӗмӗр каласа хӑварнӑ сӑмахсене асра тытмалла. Тӑван чӗлхе вӑл пире малалла кайма пулӑшӗ. Эпир вырӑс халӑхӗпе пӗр тан пӗр шайра утма тӑрӑшсан. Апла пулсан пирӗн туслӑхра кашни пирӗн ҫӗршывра кашни халӑхпа туслӑ пулмалла. Кӑкӑр ҫапса ҫӳремелле мар. Эпир пурте пӗр шайра. Пӗр шайра ҫемьере пирӗн туслӑх пулать пулсан пирӗн Чӑваш Республики те тӗреклӗ пулать. Чӑваш Республики кӑна мар, кашни республика хӑйӗн тӗрекӗпе пӗтӗм Раҫҫей ҫӗршывне упраса хӑварма пултарать. Апла пулсан кашни ҫемьере пирӗн вӑй, вӑй, чӑвашлӑх ҫемьерен пуҫланать, чӑвашлӑх вӑйӗ ҫемьере. Ҫапла. Вот Оксана Разиновна кӑларӑма вӗҫлесе пынӑ май ҫакӑн пек ыйту ҫуралчӗ. Вырӑсланса килнӗ ачасене чӑвашла вӗрентнин усси пур-и? Паллах, пур. Мӗншӗн тесен эпир вӗсене чӑн малтанах хамӑрӑн тӑван чӗлхемпе паллаштармалла. Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнатпӑр пулсан, эпир культурӑллӑ ҫын пулсан, мӗнле-ха хамӑр республикӑн чӗлхине пӗлмесен эпир хамӑра культурӑллӑ тесе шутлама пултараймастпӑр. Пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче мӗнле пултаруллӑ ҫынсем, эпир ӑна алӑри пӳрнесем те пирӗн ҫитмеҫҫӗ. Ҫав пултаруллӑ ҫынсем Андрей Григорьевич Николаев, тӗрлӗрен тӗпчевҫӗсем, Геннадий Никандрович Волков, Егоров, Ашмарин тата ытти те вӗсем пире тӗнче шайӗнче чӑваш халӑхне кӑтартма пултарнӑ. Пире чӑваш ҫыннисене Раҫҫейре кӑна мар, ытти ют ҫӗршывсенче те пӗлеҫҫӗ пулсан, апла пулсан пирӗн чӑваш чӗлхипе, тӑван чӗлхепе мухтанмалла. Мухтантасси вара вӑл пирӗнтен, ҫемьерен килет, вӗрентекенсенчен. Хамӑртан килет. Сире те эсир чӑваш чӗлхишӗн пӗтӗм чунтан ҫунни туйӑнать. Тавах ҫак сӑмахсемшӗн. Тавах сире, Оксана Разиновна, пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн, мӗншӗн тесессӗн паян та эсир ӗҫре, эсир халӗ ӗҫе васкатӑр. Ҫавӑнпа та сире эпир ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр, сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, ачасем вара чӑвашла, чӑваш чӗлхине пӗлес текенсем ытларах пултӑрччӗ, вӗсенче чӑваш чунӗ, чӑваш хӑвачӗ тапса тӑтӑрччӗ. Питӗ пысӑк тав ҫак илемлӗ сӑмахсемшӗн. Ман вара хамӑн виҫҫӗмӗш Б класра вӗренекен ачасене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсене. Вӗсем мана ӗҫре пулӑшса пынӑшӑн, хавхалантарса пынӑшӑн тайма пуҫ вӗсене пурне те. Тавтапуҫ. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара аса илтеретпӗр паян пирӗн студи хӑни. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул чӑваш чӗлхине вӗрентекенӗ Пӗтӗм Раҫҫейри кӗмӗл калем гран-при ҫӗнтерӳҫи Оксана Разиновна Ильина пулчӗ. Симбиререх ир пулсан кӑларӑм пулчӗ. Ҫак кӑларӑма ертсе пыракансем Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Эпир вара сире пурне те канмалли кунсене кӑмӑллӑн ирттерме сунатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр!